Anye. Anye. Sa. Eh. Urindiriye iki? Ndaje. Niwe ntubona ko hakeye, ugara tugende. Akora ingoga. Hanyuma rero izo mpene Sa. ukaba udasize uzihaye ubwatsi, ziraza gusonza. Nayo nzitereye. Hari Kuko nawe twaza dutevye. Tuza nzitereye. Ah, Yego. gira n'ingoga none tugende. Ehe. Mahoro. Sawa. Buhoro buhoro. Mugiye gukora? Aha narindoye gukora. None mbere ngiye ku murango. Ngira wari wasigaye urashushe. Mbega ntuzi burya umuntu w'inyakamwe ibimufatira ntibiba bito. Asha ko niwe wahora nawe umusohoye. Nari. Ntakundi. Urazi ubukene mfise. Oya niko bimeze. Sinkivuga. Nera. Nanje narinjiye Nego. kuraba nta mavukiro. Mbonera ndamusangaho. Oya. Yamaze gushibuka imyaka bari gukora. Aha naje ndiko ndihuta kugira ngo ndabasangeyo. Niko ndabona ko hakeye. Yego none None- wamuronderera amahoro. Urumva uze kumumbwirira. Yego. Urabona ko ubu ntamusanze muhira ntokwirirwa ndata umwanya. Uze kumbwira ko ibintu twavuganye. Yego. Uze kumbwira ko vyabonetse. Azoze kubiraba. Biriho narabiroze. Naho urashikanye. Reka naje mbere nce nisubirira inyuma rero. Naho urashikanye. Ndatomboye. Urashikanye n'ukuri. Iyo ntabanza kuhahwamika ngo mpandagure tuno dusinde. Ntawo higonde. Wari kuhitenga. Oya. Oya basi. Aho rero mwana. Naho ntubona. Ibyo nashaka byari. Byari? Ego nukuri. Ariko nawe. Aha arimbura iyo aba yari jewe jenyene. Aha ntiwohavuye vuba. Nociye mpeba. Ntabwo ntiwoheze wogiye urakora bukebu. Oya sha ntaho noshoboye. Gukora ni buhoro buhoro. Ugushira ukubute. Ego mugabo rero. Sa? Ntabarase sha ukwakwanye muhira. Ego. Amasaha ageze kure. Umutamakazi nta kuntu jeho birahaze. Ndagahanwa. Ego uje kundabira ka gakono. Siga nkangaje iki gisinde gusa. Ego uje kundabira ka gakono ushire ku ziko. Genda uburagira mbe ndakura agasinde kamwe. Na jewe ndaje. None se kangena ndayitwaye sinirirwa ndagaruka ino. Ego. Ubona hari uwahagaruka. Tutahagaruka. Ne mu gatondo. Ngitura n'ibindi dukora. Kwakwanya se vya. Umbangukire. Yego. Imvura zibona. Ikibanza kuno munsi. Eka ni nyina w'imanza zose tubonye. Umuntu akabura n'utwari. Ese niyo ntasiga imyumbati ya mukuru. Amazi. Yareke kurenganira n'isongo. Mwiriwe bushoro nawe. Mwiriwe. Amahoro meza. Mahoro. Naguheruka kera. Yego. Yego. Nanutereye he? Naringiye aho hiyo. Ku muntu umwe yanyemereye ikintu kimwe. Hewe. Sa. Unyampa akanyuzi? We wubahe. Akanyuzi. Wakombogoje n'ukuri. Kurizi. Wibaza ko ari zajya. Ndabizi. Yewe gaye. Izi ni za kera gose. Ariko je ntazo nari bwabone yintu. Yego. Kandi womenga ni zishasha. Oya. Izi mpuzu naziguriwe na wa muhungu wanje. Atarazana n'urya mugore. Aho. Nuko nkunda kuzikenera gake. Urazi gasha urya mwana urukunda nkunda. Yego. Oya nukuri nabandiko ndakubesha, jewe ndibaza ko n'izindi azozingurira. Eka no kururahiriwe. Waravyaye neza. Murundi nukuri yarankundiye basi. Imana yoguha bikama gutyo. Yego sha. Oya woba warasavye Imana nukuri. Nibaza ko atakizohinduka. Yego me. Nanjye nariko ndakwarakwanya. Yego me, naje ngiye kuraba kugira mpave ngaruka gukora utundi. Yego. Yego tuzoba dusubiye. Yego. Urabona ko zivyibushe. Aha ni sawa. Oya ndabona ko ataco. Hanyesi. Ehe. Wano. Zirakomeye mu kurya ibigori rero. Nzanira amafaranga ngaho. Nzanira 2500. Erega ibintu ndabironka gutya nyene. Aha anazi ibigori. Zirarya rero ibigori zirabikunda gose. Aha urasu. Oya nta. Urayabutse? Daba munsi y'intuzeye. Munsi y'akabati. We ntuzahora mpora mbika ugomba ndinde kuvugira hejuru. Aha rero ushimutomboye. Irata. Aha uyu munsi iraguhirika. Sa reka nta ngorane. Aha nzohendahenda ndabe yuko noronka n'amagize. Mpenzo wari wayibagiriye muri ya pataro wari wambaye ejo. Zana diyigiye. Ndibaza ko akwiye. 1000? Nakumuha. Turaharura. 3 4 500 1000. Bo. 500. Imbere ndakwereke. Akira ya a ayasigaye ndaguha. 300 ndaza kuguha. Okay. Urako je ndakubitireko zizotora. Nasi wazorama. Urakoze basawa. Bayi nawe. Yego. Nejo ukaronka izindi urazombwira. Yego. Hanya. Ugenda kubwire. Bawe uriko urabarira canke uri kugira ibiki? Ko ndafundikanya imigozi kugira ntizitakare. Hanye se nihari? Nihari? Mbega aho kugwa. Hanye. Nje guteka ngaho uyu munsi. Hanye. Ico nkwibariza hano. Nje guteka hano no munsi. Ndabona ko nje nzanye byose. Namba wabuze. Eka. Ndabona ngibasha kuzisenya. Ndabira ibi bintu. Ndabibona. Yego. Hanyuma rero ugenda ushira inkono ku ziko. Shikira. Karibu. Sama. Mbona mwasamajwe n'ibi biri ngaha. Oya nivyo kweli. Bite? Ni sawa. Naje twari tukiganira naba. Yego. Oya. Tugende none. Yego kweli. Yo na jewe natebejwe naba. Hanyuma rero ndagusabe kugira ibintu byihute. Ugende uzane irya shakoshi. Hanyuma rero byose nta ngorane jewe ngomba guca ngenda urabona baritanye. Ubu nyene. Kandi ungire n'ingoga. Je nari nzi ko n'imiburi hazobejo. Oya birakenewe. Oya. Oya. Ngomba kwihuta. Kuko urabona erega ubu utirukanze ntacyo. Baciye bakanguka. Kari bwa bundi ntubona iyo nzuba. Naca mbura uko ndabifata rero ko ntari tugende urabona hari kurenza imitwe y'inzuzi. Yego ntaco nagomba numve ko byose birimo. Ntaco birimo ndazwa ni watayikoze. Wari wabishize ku munzane. Aha ni impuzu nza kuhindurira kuko nangira ikungugu. Murazi guhisha inkuru. Wari kurambaza iyo mvuye. Ko nariko ndakubaza. Aha mvuye mu rubanza cobo. Novuga ko nkizanje zanuwe nande. Inkwi nasize nanikiye aha hose hari huzuye. Izi nizo zisigaye. Nezi ndazitekesha bishe. Mukama. Oya, uno musi ndaheba mvuge. Sinovyemera. Abura amapfundiko yo kuja kuyerera mu gahinga ngo arondere rwiwe, ngo azoza aranura izo nisenyeye. Mugahara abakecuru bibona vy'ukuri, mawe uko ariganza n'ukuri. Izi wazoza aranura izo umukazana yanikiye ziba rizacana, yirirwa arambije ngaha. Emwe oya, je ntavyo ngiye kwemera, kandi ibi vyose amabigira umuhungu wiwe atari hari kugira Ako kaguma ni azobe je akiki. nitwa mubi nakaguma. Ubura amapfuniko yo kuja mw'ishamba gusenya iziwawe, ukaziranura izo niyanikiriye. Nkurira mu rugo rero. Mu rugo? Erega turarusangiye. Uta amavunike. Wazanye ngo uzonganze. Kazima ndayakuvuniyeko aho nakubyarira umugabo. Uba warareka. Wowe uri n'umucishwa. Niwe wawutaye. Wowe urafise umutima. Ndawufise. Utagira umutima nuja kwanura ivyo atanikiye. Uti mba narareka. Uba warareka. Siwe muhungu wenyene yariho. Bunyubaha. Bunyubaha jewe. Nazuranyubaha, ntiwanyonkeje, nazakwiye kunyubaha. Mba wibaza Tukwiye kumenya n'ico. Wibaza ko iyo ataba urya mwana wanje, ko wundi wari kumukura he? Niyo mba ari imiti wamusutse ko wabugeserawe. Uragasukwa muri urakazwa akarenga. Oya, ntudagambe, guma hasi tuvuganire kuri izi nkwi. Ubanze umbwize ukuri ko izi nkwi arizo wakuye iwanyu. None wataruterera umuhungu wawe? Ibi si bya biti vyanje. None waterera umwana wawe? Narazicanye rero ndabicungira. Agacanwa imbavu. Uragacanwa nawe agahanga. Murumva iryo shano, ngo aza kuntukira inkwi ziva mu rugo rwanje, ko ari ibyo mbere kwa nkoroze. Nari nkeneye impuzu z'imararubanza n'izi. Izi ihe? Izi nyene. Izi ihe? Izi si kwawe. Zaguze umuhungu wanje. Bisa. None yaranzanye ngo azongere. Yego, niga. Ndakunigura akarusho. Ndazi ko wihaye ibara. Muri uno mwanya ntacyo dutana. Nkuraho. Mereza. Nkuraho. Impa. Ego. Nyoko ubwawe ntaho wasanze. Ahubwo wewe nyamba bakuru. Zaguze umuhungu wanje. Umuhungu wawe niyazigura urantega. Uragahunguhumye. Uragahunguruka amenyo. Impa. No. Urinda kunyica. Umunsi nanjye ndakwisinyereye. Uwo mushambara nawe genda uwambare. Ninde? Uwo uromeranye newe. Bisa. Ndekure impuzu. Sinshobora. Yo. Wicundanzira ko ntiwihe. Wicundanzira ko uno uraronka. Have. Naho ndabasi nkuko abura ayo maso yawe. Ntumbone ngo uko ndi muto muto. Kwa kudakurura ikinwa. Bisa. Urakagikurura habi. Yo. Ubwo we ntaho usanze. Reka ntaguvye. Urakavumwa n'Imana. Nzoguhumira. Nanze amakecuru bagayanga. Urabona? Urabona ukuntu ntagira impuzu nitwa ngo nari nazimishe. Nzibitse nanje ntamwe none yeguwe yobangaye. Yobampitse. To. Nanze n'abakecuru. Nanze n'abakecuru bibona. Wa mugwayi. Nanze na nuku. Reka tubitabatanye. Tubitabatanye. Tuzomesa twese. Nta ngorane. Ntavyo banize. Sha. Urakoze. Urakoze. Umwana wanje sha azotabazoza. Umwana wanje azoza sha. Ukazosanga ugoye ko atarusatuye urangaya. Uracuvuga uti sinavyaye. Mbega ntuzi aho natumiye ko ngo muzoze kunjemera gatoya. Mwari mu maki. Ukuvuga twebwe kamara ko tudafise aho dukora. None mukoze mumeze nka jewe, ntimuheza mugakora hanyuma mugaheza mukanyibuka nanje. Emwe ntakubesha n'ubuzima ingorane jewe sinari gushikira. None mugomba ngirente. Ubwo ntakubesha n'uyo zitaba ingorane. Ntiwombonye vuba. Ingorane nyabaki. Aho nanje kukwiganira ingorane z'amagorwa amabukwa nteye. Aha sinkivuga. Uragoroba nkarira. Amagorwa? Hewe. Mbega ntuza guhindutse gute bantuza mwana nje twari wari wambwiye mbere ko ari byiza. Yego mbere byari byiza. None byahindutse. Mbega urazi ico twapfuye? Vy'umuhungu azanye avuye ku kazi. Ngo nibishikiriwe. Ngo kuva na kera byashikiriwe. None nikirya gihe yari akiri umusore ntiwari bwamusohore. None umuntu ahabishikize mu nzu iwawe afise inzu gwiwe. Ngo bitegerezwa. Ngo hamwe ngo jewe ngo abe arije ndakwihera ibintu mu minwe. Abe arije ntekurura isakoshi y'umuhungu. Hanyuma nanjye ntibyo ntibishoboka. N'ubu yubatse urwiwe ari ibiribwa ntituzobisangira bihiye. Mbega mwana Nataka kuvuga ngo niwe uza kungaburira. Uza kubifata ngo iki none? Ndabizi nico nanje mugabo kugura rero ntibigoye. Inda za twebwe abatamukazi ziragoye mwana. Nta kundi uzovyifatamo gutyo nyene kazi matari umugabo wawe. Nanje nico kinezeye. Emwe naco umuhungu wiwe ivyo ntabihagazemo. Oya kazi umugabo wawe atari muri ibyo uraza uramworohereza gusa uza urareremba buke buke rega niko zubakwa. Ewe mukama wanje genda bo. Reka yimwe none nk'umugenzo avuga ngo impuzu ziraho n'ibirato vyiwe vyagiye hehe? Noneho urupfu rwanje rugiye rwashika n'ukuri. Gutara umwambaro umwe gusa n'ibirato bimwe gwiwe izindi bakazisiga. Ivyo arivyo vyose uwo muntu si uwa kure. Ko bigoye ni gusigura ari umusuma nyamusuma ko yari gutwara ivyo mu nzu vyose ntagire na kimwe asigarira. Umwambaro umwe gusa n'umwambaro w'ibirato vyiwe bimwe gusa ibindi bakabisiga. Nibiki? Abasuma banyivye mama w'umukondo. Epu bakwivye? Emwe nyawayo yatwaye umwambaro umwe w'impuzu ziwanje n'ibirato vy'umuhungu wawe. Yego. Mahoro gaye. Mahoro. Amahoro cyane. Mahoro. Amahoro gose. Yeweje. Mwaje ryari? Basha ndahamaze iminsi ibiri ngaha. None nta mavukiro wa muhungu wanje. Ari ngaha? Umbonera yivyo. Basha arivyo urakwera agondwa n'itiro. Arakomeye. Arakomeye. Ewe mugabo arazi guhebagaye. Mbere yari yantumye ngo yampe. Oya. Oya nukuri. None uzosubirayo ryari? Mbasha muri iyi minsi ntegerezwa guca nsubirayo kweri. Muri iyi minsi kuko barankeneye. Ego di. Untabare nyakugira amahoro. Untabare umubarire. Uti nyoko wawe nukuri utuzumba utabare. Uti ugende kuraba umusaraba yikoreye. Uwo muhira. Ndafise ingorane. Oya nukuri ntako nobikubwiye. Nego. Basha biramushikiriye kwe. Utuzukwakwanye usimburabe. Ego. Basha biramushikiriye. Ego. Bo nanje nzoba ngira turamutse tubonanye. Nawe uzoca ubona urantabara ntiwibagiye. Ndagutumye ndakwizigiye. Nivyo. Yego. Oya mukama wanje ndagowe. Inkoko z'abandi zibwe. Nendovuga ngo zagiye hehe? Aha mvuye mu bashinga no aha naho bandenze intahe. Nukuri uti ndabitumwe nande? Yasema y'umukecuru ahase ngo nabakazana mbonye abafise abakazana bari niyo bari. Mugabo byahindutse mu nyuma. Urazi gasha. Ubu amarorerwa ngirira. None mugabo ndamugize inkeke. Honyene kagiye amaguru yasumbanye. Nukuri kw'Imana. Ndamukeye imvumba namweruriye gasha. Gaca kabura n'icabona. Gaciye kamera gutya. Nukuri ndavye honyene naco namushigarije. Ndavye nukuri n'ukuntu yampumiriye umwana. Ese ukuntu sha yankuye ku mwana wanje sha n'ukuntu uwo mwana yankunda. Niko ndabizi ko yakukunda. Ubu ntakinyerekwa no mu jisho. Nukuri kw'Imana. Yaramuhaye ibigesera by'ibihuriko. Oya. Yamuhaye jondama. Hayo yamuhaye burya. Sha icankuye ku mwana wanje. Wibaza ko ari ibintu byoroshe. Reka sha reka. Erega mugabo. Kamenya ubu kabari. Erega mugabo. Kurya byari siko byari gutegezwa kuguma. Oya. None mwana asohotse abasohotse aca ategerezwa kuba ku rugo rwiwe. Urahumba umwana agukundiye uramurira nta kibuza. Uramurira akiri mu nzu. None mwosubira guhurira akiri mu nzu. Mugabo amaze gusohoka urumva urugo rwiwe nawe ruba rutegerejwe kuba. Ndakwisabye. Ubona mwana wa mama. Ayo ngo usaba kuyagira abandi bagore n'ukuri. Ya make. Ubona mabukwe. Duheruka kuburana ntabyo mwumvise. Turumva. Uti mwaburanye bivuye kuki? Naragiye gukora ngo nze nsanga impuzu ziwanje zagiye mu nzu ibirato vya muramwawe ngo fye. Haciye iminsi mikeyi inkoko nsanga zahise. Karundura rero nicanyeretse neza ko ari iwe. Nza mbona atahanye ibiyeri bibiri. Ibiyeri bibiri? Ibiyeri bibiri, wibaza ifeka ry'umukecuru nk'urya. Ibiyeri bibiri bituguruye. Ariko rero natsinzwe kubera nabuze icabona. None we ibyo wimwagiriza wisunze yuko wabonye ibyo biyeri bibiri? Ibyo biyeri kandi atavyahora asorora. Ico gusa conyene? Nanje nabuze ibintu mu nzu. Nca mbona ko atawundi ari we nyene. Nimba ko nyene yagutsinze birumvikana. Nabuze isura mbwa ndazi je ntawundi yanyivye. Yategeza kugutsinda. Kuko ico ni cari gituma cuko umwagiriza yuko ari we yakwibye. Mve nawe uko niko woca uvyumva. Oya nukuri je nibaza yuko utegeza kwitonda. Nibiki? Nca ndagutuma. Oya nta ngorane. Yego kwe. Ubutumwa buca bushika. Hewe. Urabona? Uragenda ubampere. Hanyuma uzoca ubandamukiriza. Yemwe ibi birashitse. Ndumva nta kindi no gutuma. Ibi birashitse. Na jewe ni umwanya nyene nagomba gusimbya kugira ndabe ivyo bintu bantumiyeko. Hanyuma rero ndazi ko atangorane. Sawa. Ibi navyo ubutumwa ntaco. Yego uti nawe nari mu nyuma. Naryamiriye hamaze gutumuka iyo mvuye impungugu ndayikira. Umwana wanje yarahumanye basi mukurindaga ntuze azana iryo shano sinaruta si hamwe aho abana b'ubu batumva urabona ko yo ewe bayo amahoro gamama amahoro neza gamwiza wanje amahoro cane gakibona amahoro ni wewe ni jewe ubwo ni wewe uje yego oya oya nukuri aza wicare hano gatoya yewe nyene yego mbega mwananje ko wari warampevye yemwe si jewe rega umuntu ari ku nzira biragoye mugaba amagorwa na rimwe warayumva ugapfa kuvyihoza oya oya hari uwo kwihoza ibintu by'amagorwa hewe nukuri waranzaniye sindakubesha nibiki no waranzaniye akaziri umugore wawe yo hari ingorane mufitaniye none reka mwananje reka ubwo barya abantu ngira ngo muhora mubonana ntibahora bakubwira amagorwa jewe ngowe reka ntabyo bahora bambwiye ehe ndagutera inkuru arafata ibyo mu nzu akabyiyibisha byose agaca biremeka jewe mwananje nukuri wumve nawe nibyo erega umunsi umwe hoho nukuri narakiriye uturagarira tubiri nshuhisha amazi nukuri ncisha mu jisho uraza yo yamburiye aho ngo nyina ngo w'amahuzu ngura inkoko ngura ibipfuye nabi byose mwananje akabindemeka mwananje jewe harya ubona ndahatimbi ibyo reka noneho wari ugiye gusoroma yego niyo narindoye genda usorome oya niwe namukuje ibyo oya ndahevye turaza kubivugana numva nyene bimeze oya ndahevye jewe oya ntabara mpereza agasuka kanje reka yemwe izo mboregwa babundi mwananje batuma kwisha ntimubona uwo muntu uwo ni kuboregwa ngwisuka hewe ngiye ndahaheba rero gusoroma ndahevye ntabara rero ntwaze yego mpa hanyuma rero jewe ngomba guca kwa Karaberi ndamushira ubutumwa bandungikanye nagira ngo tugenda tujana oya genda jewe ndagusanga muhira izo ngorane turabe nyene twozitorera umunsi yego mwananje nukuri untabare ndagowe nje ntagahaye ncanza hewe uhora uvuga rero sha ngo amafaranga ndayamarira mu nzoga heraba hewe iyi mishire niyo wazanye iyo ni mishire ibyo biguza amafaranga yego ikivuga nuko binkwiye ibi nivyo nguza amahera. Jewe gutanguriye karanga. We tekereza gusa uherawe nawe. Ziri rwanda. Bwoko nayo naragusatse. Ugira ngo sindagukunda jewe re. Egera urabe. Kumbe ngo sinshasha. Zirakomeye. Egera urabe. Ntazi impuzu ari nshasha yemwe. Naho zitoba nshasha nuko nazironse kw'ibeyi nziza. Beyi ntoya. Hanye. Hanye. Icyo mukora muragayana kwe. Ubwo uri ngaho mu none ubonye nje mva. Guterura koko urabanga. Aho naterura. Uzi banza ugarukane riko. Banza ugarukane hano. Banza ugarukane hano utekurure turabe. Oh. Aho uri kurihenda. Ubu winjije mu nzu uko nyene. Aho ninjiza si kwanje. Nta ngorane. None wibaza ko adahavaza rero, wibaza ko tutabigabura burya. Wewe uciye wihuta mbere n'ibijumbu naringiye gusoroma. Ndagahanwa n'Imana ntahevye. Yuwe urahumba. Ndakubonye kw'Imana. Aho bura ndahagorewe mwananje. Umugore wawe waranzaniye n'ukuri. Waranzaniye. Izo ngeso yadukanye n'izi. Aha sinkivuga sigaye mama. Kizi ni barundi ubu baduhaze. Erega umunsi umwe ho. Nukuri wari bwumve kamwe, wari bwumve yakunkumuye umuvyimba yarambitsaho. Hanyuma Imana irakinga. Hewe. Ariko gahima ibintu mupfa nibikigaye. Arandi. Arandi. Kumenga yahora yitonda. Umuzi nusu. Canke mugamayina yiyorobeka kuko akubona. None yo hari niho urabona ko byopfuma. None karacinga ni ngume ngahaga mawe ndamuragire. Oya jeho wampevye. Ehe data w'umukondo. Ngo aramutse ngo agiye kurima. Urabona mbona korokana amasuka. Akagenda kazokwiribwa iyo rikamina. Nukuri na saa moya y'ijoro ikagira ngo ari kurima. Mugabo bwaca ngo uje kuraba hamwe yirirwa. Urabona iyo suka uko numvise abantu babivuga ngo aragenda nyasuka agashika aryamikaho ku kivi nawe ngo agaca aryama iruhande wumva ko kamara amaza n'ukuri ne ntiwamuzanye ngo arime. Uwo mugore je ntagomba ko ivyo tuzobipfa. Je nkura ikirenge nawe agasigara agira ivyo yishakiye. Nawe utakanuriye ntumbaze. Jewe ndakubarira nuko mfa kuruta mugabe nivyo ndakubwira ntuvyumve. Ivyo ari byo byose. Ego. Jese ndi umwana mutoyi. Ivyo nzovyimenyera. Aho mwana. Kuko mwene ivyo sinshobora kuvyemera ko mushobora gusigara muraryana nanje atari hondi. Ese nayo ubushira soni bwiwe. Ubushira soni bwiwe. Aho kuyaga ivyanyu muja kuri jo akabarije muyaga. Mwabuze ibindi mwovuga. Bo enda. Yambune. Shiba kutwa gose. Ndavuga nyene. Ubuhoho yaje. Oya no murya kara. Ubuhoho yaje. Umbere utekereza. Genda umugabo wawe. Urazonyo kubona ko angana ivura itamera imbuto. Banzure kandi akubwire. Genda umugabo wawe. Yego. Ubu nawe ibi banzureke. Ibi ariko arambwira. Warikoresha ibimenyetso Mujya mushwanira imbere. Ubu ntiwumva. Ubu nawe ntuvyiyumviye. Umva ndababwire. Umviriza rero mama. Uragatoboka inda uragatoboka. Umviriza rero mama. Umviriza. Umviriza rero. Umviriza. Nukuntu umutima wawe waseserewe kubera wewe. Uzosanga nawe womotse. Urumva. Uranyumva. Uzosanga nawe womotse. Ntuzurondere ngo mawe yagiye. Umviriza rero ndakubwira. Wakomoka n'ubu nyene. Mwebwe muranyumva. Afise yugwa. Nyumviriza ndababwire. Urabona wewe uyu ni nyokobukwe. Uranyumva? Hanyuma rero nawe. Umvira mwana nje amagogo. Uyu ni umukazana wawe. Koko kwisema. Urasubiriye. Nyumviriza rero. Mwana nje nukuri kwimana. Tekereza mawe. Wewe murakwiye kubahana mu mwanya ntari ngaha. Kandi aho noba ndi ngaha mukubahana. Muranyumva? Mukabana nk'abantu b'abapfasoni. Ariko uru rugo rwacu rusiga dawe, rusiga dawe. Mugira mu rucokoze mu rugira ivu. Abantu birirwa baratuvuga. Mwaba ejo so wanyu ariko yaraje aridoga ibintu ariko sinamenye ibyo ari byo. Naramubajije ngo ambwire amakubimbarira ngo emwe ngo n'abana narabishe ngo mwebwe rero ngo narabishe akaguma avuga ngo abakecuru turi bijuju ngo ndazobwira Polo ngo azogenda mubarire. Mugana we mawe ureke jojo ni hakuvuga. Nananzi ngo umuntu yakagufobetsa amajambo. Urabona n'ijambo nani mutaramwe uti nakagombye kuvuga ibi. Hewe. None nuko nyene nta na kimwe nshobora guhindura. Urumva mbere je nanje kukuraba. Ngo ndakubaza igituma utasubiye ku kazi. Igituma ntasubiye ku kazi. Nesha burya umuntu yubatse ntuzi ko bigoye. Hariho ibintu ntibanza kuraba neza hajya muhiri wacu. Bigorana? Yego bigorana. Kuko nguma ngenda numva ibintu by'amajambo numva umenga bizohava binyononera ivyumviro bya hajya muhira. Nico gituma ntasubiyeyo n'ingoga. Ngomba nze manuke mbona neza ko nze ngende mbona ko atangora. Basha nabo barakurondera kwe. Yego kwe. Basha baguma bakurondeye. Umva jere basa n'abari bantumye. Ngo nze ndakurabe ninasubira nzoce ndababarira. Ibintu gumukora mu nzu jewe kwese navyumva. Birakubwiye. Hanyuma rero ubu ndagiye. Sibyo? Ndagiye. Ngira nsubire gusiga ndarutaye. Nze nsubire numve induru. Uzurabe nyene bizogenda. Amukana nyoko urakwiye ko. Nawe nyene namubwiye nk'ibyo. Kundaba cyane. Nagushimye. Hewe. Sa? Izi mpuzu wazikuye. Izi? Abagurira impuzu aho nta nkuzi. Iyo abandi bazigurira. Izi mpuzu ziranteye amakenga. Ushaka nawe uzazigure? Nuko zigura nozigura canke noba naraziguze. Hewe. Turabe. Urabe? Yego reka. None impuzu ntuzizi ukuntu zimeze. Rekura. Canke ntuzibona? Rekura. Ico nirabira nta. None nibiki? Urinda kuyiraba ndayambuye. Waziguriye? Mu mangazini. Aho bazigura aba ntahuzi. Uzigurana n'iri bara riri kiri? Iri. Ibi bintu mesa ntibiveko. Ibi vyagiye ko ejo ndi mu rubanza. Oya. Rekura. Shaka mbese rekura. Oya rekura. Washaka zana amazi kunyure urabona. Rekura duce tujana. Hanyuma rero ntibabura ico bayivugako. Yego. Kandi ivyo nyene nkaho uri kuragiriye. Ukenyere unyambura impuzu neza mibarabara kandi. Oya rekura nta bindi. Ndakubwiye nti rekura. Ndakwisavye rero. Rekura. Ibyo nibiki? Kunyambura impuzu. Muje nibiki sa? Iyi mpuzu. Yego. Jende muwonya yambaye. Yanteye amakenga. Nico gituma rero nagomba ayime tugere tujanye. Dutohoze abo baba barayibonye. Kuko nuko camenye yakuye. Orosha ibintu vuga aho wayiguze nawe. Jewe sinkeneye umuntu ansambisha mushinga ntahe. Ahubwo ntisonere no mugabo. Anyamburiye impuzu mwibarabara. Nitegereze neza mushinga ntahe. Byose ndamwambuye. Bworohereze nawe. Vuga aho wayiguriye. Jewe iyi mpuzu kubera wari umushinga ntawe utantaye kwa manyama ndashobora kubikubarira. Naje nta manyama nagutayeko. Ndakwisavye. Iyi mpuzu je nabonye umugabo wanje ayinzanira. Ngo akira ndakuzaniye impuzu. Ndamubaze yayikuye ngo wowe urambara gusa. Ntabindi. Zitakiri nshasha? Je ndabizi ko zari nshasha nuko zitari nshasha. Kizimu impuzu yibonye. Ayibonye. Niri bara nturibonye. Yego. Ninatoza nkabona nta na kimwe nkuye mu jewe nzoheba. Maramarira hiyohewe. Turabiraba. Nanjye sinzogera ndabihebye. Kunyamburira igikwamo mwibarabara. Turabiraba. Wowe uri umugabo. Mbandanya kagasemo. Koko mbona umengo vyopfuma. Hanye. Hanye. Sa? Hewe. Sa? Ibijumbu byagutwaye. Ahubwo weho ni biki? Sha. Ntuzi ko nari nagiye. Yego. Ubu nenze imbere ko ari yuri. Oya. Hariho ibintu byanteye amakenga. Ku byerekeye za mpuzu zacu zazimiye. Yego. Nagomba. Nani byo bitumye ugaruka ntabiciriyemwo? Yego. Nagomba ucureka gusoroma. Yego. Tugende ubu hari ibintu ndiko ndatohoza. Ubundi nasa n'uwugwijije. Oya reka. Reka ibyo birakwiye. Biramaze. Birakwiye. Buri ngaha nzobura n'300. Reka n'izi ndazisiga. Ndababajwe n'ukuntu mbuze umuduga akazi kanje uwo ibarabara mbona ariko mparikejamwo imituka. Reka rwese dutuka. Oya, ntukayibona. Ya. Okay. Mbega ibi ubona inyene bitagenze. Gusa nakubwiye ko twibwe. Izi ntizari ngaha ku mugozi. Kandi nyawayo yasize imwe. Ariko none ubusuma bwadukije ngaha ni biki? Cyose. Erega mbirakubwiye mu maguru masha ibi bintu bigiye ubunyene. Cyo ndibaza none umwanya twari tuvuye ngaha ntuze byoba biraja kubi kuko yaba witonze yatwara n'izi. Ntabara rero ugeni undabire ba Simoni baze badutangirize dusake no muri imihana kandi abasanga. Yego byirukanga ubabwire umwe ca kwa bakaraveri ibi bintu ntibiraja kure ntibyumvikana. Ibintu by'ubusuma bwo ngaha iminsi yose bakandereka ariko muri ikirenge ibintu bigaca bigenda, umugore akwiriye ikirenge ibintu bigaca bigenda. Aba bantu ni ya mihimbiri y'ino nta handi ibintu byanje bishobora kuja ntibyumvikana. Uri wewe? Uri iki? Ni jewe. Ndagucumita. Oya ni jewe. Urinde. Urinde. Ni jewe. Ndagucumitirayo. Vayo sokoro. Vayo. Ego. Yo. Yu. Ewa kamara manza karama. Ibyo bintu nibikigama. Ibintu nibikigama. Narinje kunywa amazi. None amazi wanywa munsi y'igitanda kiwanje ndyamamwo umwana w'iwawe. Jewe ibyo bintu ndashobora kubyemera. Hape. Hape nawe ntawe ujana. Oya mwana nje ndamusabye nukuri. Iri ni ibara ku mutwe. Oya ndagusabye uvuge buhoro buhoro. Urazi ko ndi nyoko wawe. None mbega mvuga buhoro buhoro. Mbega naho ngabona abantu. Oya nukuri ngo ngo n'abantu babibona. Oya ngo nabara mwana. Ngo ntaco. Ibuka ko ndi nyoko wawe mwana. Ndavyibuka turabisubiramwo nanje abantu babimenye. Kuko ibi ntawe wovyemera. Ngo ubu biragaragaye. Yarakuvyaye. Uko niviriyo niviriyo nikorera bukeye ngo he ngo mukazana wanje ngo ameze gutya. Ubu uravyiboneye. Mugore nta n'isoni. Uwo mutima nenda hehe uri umuvyeyi kuza guteranya abana. Bashingana. Kubona umuvyeyi yakuvyaye yakugirira ibintu mwene ibi. Bwa bundi imanga yubuka mu ceru.